Asa. Asa. Ya. Ah, bukan lah. Bukan apa? Ya bukan lah, udah. Suntik nih. Macem-macem. Ketahuan kamar mana? Ini gue masukin kamar mayat. Oi, tolongin, oi! Ya, pasti dia ngeliat tuh. Oh, nongok dia. Nongol. Lu belaga lu injek Itu duit. orang PLN. Situ mulu sih lu. Lu ngajakin ngobrol situ lagi, situ lagi. Duit. Duit Gua mah. pinjek. Injek. Terus Set. Dia kan ngeliat tuh, Iya. lu ambil. ambil tuh duit. Ambil. Pasti tuh ceweknya ngomong, ambil aja bang, buat tambahan beli baju. Ya kan? Lu kantongin lagi. Iya. Nggak kemana-mana kan duit lu. Iya bener. Udah bang, kita pindah. Oh, pasti Iya ngajakin kan? pindah. Kalau nggak kan orang ada yang ngakuin tuh duit. Iya. Pindah. Nggak jadi beli baju Nggak kan? jadi, selamat. Udah begitu aja. Oh begitu ya? Iya. Oke, selamat kalau begitu. Hmm. Mari pakai dipilih-pilih nih koleksi terbarunya dari distro kita. Ini lagi diskon. Itu harganya 99.900. Jas warna hitam. Tunggu dulu. Kenapa lu, Mbak? Maaf ya, Mbak Kek, di sini nggak sedia baju buat anak-anak. Barangan lu! Boksis buat cewek gua! Maaf, maaf, Mas. Tenang aja saya. Ya, banyak udah pasti kelihatan. Yang mana? Yang ini. Itu. Silakan, bagus ya. No mbak, no. Yang no, dia pada Iya, bagus nanya ya. yang robeng-robeng kayak begitu no mbak. Mbak, Yang ini robeng-robeng. keren ini warnanya, ini warna merah. Udah. Nanti aja Mbak ya. Makasih ya. Hah? Enggak sih, Dak, ini enggak jadi. Lihat keren-keren kayaknya. Silakan, silakan. Bang, bang. Manggil saya. Ya iya. Mau beli yang ini. Emang saya lihat style saya dong. Ini baju dari luar. Terus Tahu nggak luar mana? Luar mana? Luar kotak penalti. Luar negeri. bola dong. Style kayak gini. Emang gua ada potongan pedagang? Kagak ada. Cowok lu kayak potongan puzzle. Lah lu ngapain di situ kalau bukan Enak dagang? aja. Justru saya di sini mau beli juga. Saya lagi nyari nih ya, kaos kaki yang terusan sampai leher. Ada nggak di sini? Yuk, beli aja lagi ya. Beli ya. Beli. Hah? Beli ya. Beli. Saya nggak ada duit saya. Ih, Duit kamu yang buat duitnya dicoba tuh. duit yang kemarin jatuh itu duit kamu. Iya. Ih, dasar cokere. Lu, ya. Duit diambil orang, cewek putus, suwe amat gua dah. Ngapain? Mau naik lift? Oh, kagak ada, kagak ada. Ini cuma zaman dulu, nggak ada kayak begini-beginian. Toko orang lu baca puisi. Ada lagi nangis, ada lagi nangis. Nangis kenapa? Gua mau beli kaos kiper. Mana ada? Ada. Nggak ada. Gua mau ngadu bola, diajak ngadu bola gua. Sama siapa? Sama Chris John. Wah, itu petinju. Jadi dia sendiri, gua beramai-ramai sama saya berani sih. Kenapa sih lo? Duit. Kenapa duit? Kan kemarin jalan sama cewek, kan ini seperti kata lu. Kalau jalan duitnya 200.000 pura-pura jatuhin kalau ada barang-barang mahal besoknya pergi. Lah bener kan? Berhasil Iya, pertama berhasil. Yang kedua mah kagak. Duitnya dibawa orang. Cewek putus. Putusin sama cewek. Ada pepatah mengatakan, malu bertanya sesat di jalan. Tapi kalau ini malu bertanya sesat di kamar. Kan bingung kan? Karena kamar ada bermacam-macam. Kamar yang rame, ada isinya, tapi tidak ada suaranya adalah kamar mayat. Kamar yang bisa ngomelin orang adalah Kamarudin. Kamar, udah capek ngomongin kamar mulu. Kamar gua belum dirapiin. Nih, lihat aja. Sini. Gua lagi tenang-tenang ngopi di rumah. Bini juga udah kayak kain aja, lu pakai ngajak pergi. Musim panas, mana gua gabung sama nyamuk. Rumah gua kan pakai AC. Lu AC mana? Aseton. AC itu buat apaan? Buat apa? Ini kan gua mau jemput temen lu juga ini. Mau jemput? Mau jenguk. Hah? Mau jenguk temen lu juga. Kan Temen kita gua sama siapa? satu tongkrongan. Si anaknya siapa? Lu bilang anaknya. Pasah. Pasah yang mana? Pak Saipul. Saipul. Yang jualan comro, mau comro di luar. Itu bukan comro, comwar. Berisik. Rumah sakit. Rumah Nggak sakit. boleh. Nggak boleh. Pak, alah Ke bawah, ke bawah. Ke bawah apa? Anginnya kenceng. Wah, angin kenceng gimana? Emang doa puting beliung. Kamar berapa? Nah, itu dia. Kamarnya juga gua kagak tahu. Yang penting kita ngeliatin dia. Buka Google Map dong. Oh, Google Map. Ya kalau nyasar pan itu. Ya, ini mah lain wilayah. Ini kan kamar. Kalau itu mah misalnya rumah situ sono bisa ketahuan, bisa kecari. Ini kamar. Yuk, saban kamar aja kita buka-buka. Sabar. Ya, tiap kamar. Oh, kirain bulan-bulan. Oh, bulan saban. Iya. Itu lain. Iya. Bulan saban. Kemana ya nggak tahu. Ini kamar-kamar belakang yuk. Kita cobain aja. Ngapain? Ketok pasiennya masing-masing. Kamarnya dong, ketok kamarnya masing-masing. Oh, kamu ketok. Baru lihat pasiennya. Oh, gitu ya? Iya. Ya udah, ya. Kemana? Kok mau ke sana sih? Oh, udah belakang. Oh, kamar rawat. Ya iya kan rawat inap dia mah. Ya udah deh. Ayo, kacau. Tembok, kagak ada Katanya kamar. kamarnya ketok. Ya ini bukan pintu. Oh, pintunya yang Ini ketok. pintu dong. Bilang dong. Oh, masa kagak tahu? Apa kita panggil tukang kusen kalau bikin pintu? Gedor-gedor jebrak, bikin pintu baru. Nih. Wah, Ini mah kosong. kosong. Tahu begini lu dirawat ya? Dih, enak banget. Ogah amat. Mau nggak sih pengen? Orang Nah, ini ada nih. Ini mau ngapain lu? Bapak anaknya Pak Saipul. Anak Saipul siapa Saipul? Pak Saipul yang hobinya banci jumping. Bungee jump, bungee. Olahraga iya, bungee. Suka lompat dari jembatan. Iya, olahraga itu bungee jumping. Oh itu, dari jembatan penyeberangan. Oh, penyeberangan gimana aja bebas kan ditali. Bungee jumping lompat, saya mah tahu biar udah tua. Lompatnya mah ke air. Kalau di jembatan penyeberangan langsung ke aspal. Bro, ini sih. Mau ngapain ya? Mau besuk, lagi sakit. Iya lagi sakit. Sakit apa? Sakit hati. Sama siapa? Sama istri. Kenapa? Istrinya selingkuh. Istrinya umur berapa? 77. Kok selingkuh? Kenapa maksudnya? Cemburu. Cemburu. Hmm. Sama yang muda dia selingkuh. Kenapa? Sakit. Waduh, gak usah repot-repot. Apaan? Ini. Siapa besuk? Ya bukan, bapak anaknya siapa? Ya, saya bukan anak saya mau tua. Mau nyari siapa sih? Dari siapanya anak ke pasar? Asa. Bukan lah. Bukan apa? Ya bukan, bukan. Cantik nih. Macem-macem. Ketahuan kamar mana? Ini gue masukin kamar mayat. Oi, tolongin, oi. Hei. Low explosive atau high.